Khulumkha jotono no, haino hai ani YouTube o. Norok jotono sai manna, norok nang ani o YouTube channel twi important information update khlaio always. So norok bai support khlai tongo. To haino hai tini kaisa belai no important information norok bai share khlaina phaikha. So jara video nuknai norokni thani puila no request tongnai video no share khlai di hwnwi, o video must be important kaisa information. Tamoni hinkhe norok jotono sai manno, corona virus ni bagwi overall India o tei chini Tripura bo lockdown choli tongo. So aboni bagwi school, college, university jotono bondo. So aboni bagwi chini student rok uansukjak, jara porinai rok uansukjak, boroni future tamo wngnai, next step tamo nanai. But abono miyago, mane 18 tarikho je chini Tripura hasteni Education Minister Ratanlal Nath bo kaisa press meet khlaiwi ba koktwma thum panda khlai srai srai khe sai rijakha tamo tamo wngnai, chini education ni pattern eba khe ba important nangkukmani koi ekta information bo share khlai rwkha. So norok o important update norokno rwna bagwi ang o video swnam mani. I hope norok helpful wngnai o update ni bwkhaktwi. So puila belai no important information hwnkhe class 1 ni simi 9 jora, muitu narwkdi class 1 ni simi 9 jora TBSE under o jesuk tongnai student rok jotono no pass declare khlai rijakha. Hinkhe 1 theke 9 jora joto pass ongwi thangkha, borok pura declare khlai rijakha. Hinkhe norok, borokni already exam to ongjak age, tabuk borokno pass declare khlai rikha. Hinkhe borok tabuk kunu fail ongliya. Hinkhe bini pore next tei kaisa important update abo wngkha nini jara 11 tongnai, 11 rokno bo pass ni declare khlai rikha. Jara class 11 tongnai, 11 o bo pass ni declare khlai rikha. 11 ni tinta subject exam baki tongmani, abo wngkha music, tarpore nini wngkha music, statistic, tei abo o tei sociology, o tinta subject baki tongmani, o tinta subject ni annually ni mark naiwi borokno exam rwjaknai. Hinkhe aboni yagulo jara madhyamik porikha rwjak, 11 to pass, 11 class 1 theke 9 jora pass declare khlai rijakha. Bini madhyamik tei nini 10 ni jara uccho madhyamik, yani ki 12 tei 10 jara final exam rwnai, borokni tabo board ni bepar tongo, borokno pass declare khlai rwmiya hwnwi chini montri saka. So borokni khata 24 tarik, yani ki 24 April ni simi borokni khata Agartala o naijaknai. Already je je examination center o exam wngkha, abo jotono Agartala o phai sopaikha. So Agartala tabuk 13 ta center khlaijakha, 13 ta center o borokni khata naijaknai, social distance maintain khlaiwi abo 24 tarik ni simi chengjaknai, borokni khata naijaknai, bini pore borokni result declare wngnai, ar lockdown paikhe jodi jeta baki exam tongnai abo bo wngnai. Hinkhe aboni yagulo tei kaisa tongo college ar university, borokni bo belai no important. Tamoni hinkhe college tei university chwng sai mano Tripura ni jara porinai, MBB University o jara porinai, borokni already online tei class wngwi tongo. Ar tabukni simi, yani ki tinini simi, tini to 19 tarik, hinkhe tinini simi online tei jotoni class wngnai, jodi university, college rokni jar jar HOD department bai contact khlai di norok, norokni WhatsApp admin, tarpore online tei class wngjaknai WhatsApp o norokni semester wise kaisa group khlai rwjaknai, class wise group khlai rwjaknai, hinkhe subject wise kaisa group khlai rwjaknai, hinkhe WhatsApp twi tei online twi class wngnai jara college o tongnai, university level ni tongnai. Hinkhe borokno to declare khlaijak je all pass de na fail, phiya khe ba borokni online twi class wngnai aswk to saklai rwjakha. Hinkhe MBB University ni to already no class wngwi to online twi, abo chwngbo sai mano. Hinkhe aboni yagulo jeta tongo belai no important, abo wngkha je tabuk sa jora twi jeta class 1 theke 9 jora pass wngnai, aboni mark bo norok sai mannai. So khapangni takhuk tei bukhuk song, norok no o ang belai no important update share khlai rikha. I hope so norok ani YouTube ni video rokno naiwi norok kisa le helpful wngna, update manna, haini bagwi norok aswk hamjakma rwi tongo ano. So paithak sal rogo abo hai khe important update manna muchukhe, important information manna muchukhe norok please o channel no subscribe khlai rwdi, eba khe ba abo ani account no, o account no norok subscribe khlai rwdi, loge tongdi tei jeswk mansak share khlai rwdi, karon o important information belai no nangkukmani, bishes khlai chini student rokni bagwi. Kwbangma lukurokno ano inbox rogo swngo, text khlaio, so norokni bagwi update. Hinkhe paithago jorago o video chwng chini education minister Tamo tamo saka, tei kisa detail bini khuktwi khwnalaiano, khwnawino o video no pairwnai. Kha khlaio norok o video no nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk norok helpful wngnai. So norok please share khlai rwdi kubunni borok rokno bo jate o update no mannai twi borokni thani bo soi rwdi. So next tei kaisa video swnam yasak norok loge tongdi. Jotono no belai kheno hambai, khulumkha. ছাত্রছাত্রীদের পড়াশোনার যাতে হ্যাম্পার না হয় নতুন বছরে, নতুন শিক্ষাবর্ষে, সেজন্য আমরা আগামীকাল থেকে আমরা চ্যানেলের মাধ্যমে, প্রাইভেট ইলেকট্রনিক চ্যানেলের মাধ্যমে আমরা অনলাইন ক্লাস শুরু করতে যাচ্ছি। কারণ 1লা এপ্রিল থেকে শিক্ষাবর্ষ শুরু হওয়ার কথা, কিন্তু যেহেতু 3রা মে পর্যন্ত অলরেডি লকডাউন ঘোষণা করা হয়েছে, সুতরাং কোনো মতেই ক্লাস সম্ভব নয় বর্তমান এই মুহূর্তে। 3রা মের পরে পরবর্তী পরিস্থিতিতে কি কি হবে সেটা বোঝা যাবে। এবং এই জন্য আমরা all examinations conducted earlier before closing down the schools, যে পরীক্ষাগুলি 1 থেকে 9 পর্যন্ত, 1 থেকে 9 পর্যন্ত যত পরীক্ষা আমরা অলরেডি পরীক্ষা সব কমপ্লিট করে ফেলেছিলাম। তো all exams conducted earlier before closing down the schools, all students are declared pass. All students are declared pass, 1 to 9. In case of 11, আপনারা জানেন 10 এবং 12-এর প্রশ্ন হলো, যেহেতু মধ্যশিক্ষা পর্ষদ পরিচালিত পরীক্ষা, সেগুলো তো আমরা এরকমভাবে করতে পারি না। তো 1 to 9, all students are declared pass. In case of class 11, all students are also declared pass. Annual examination for the remaining three subjects, তিনটা সাবজেক্ট বাকি ছিল, of class 11, that is sociology, statistics and music. Annual examinations for the remaining three subjects of class 11, that is sociology, statistics and music, shall no longer be held. এটা আর পরীক্ষা নেওয়া হবে না। For preparation of the annual performance reports, for preparation of the annual performance report of those students who have opted for these subjects, their performance in the half yearly examination shall be taken into consideration for calculating the final grades. ওই তিন সাবজেক্টে যারা যেসব পরীক্ষা half yearly দিয়েছিল, আমরা সেটা বিবেচনা করব ক্যালকুলেশনের জন্য। আমাদের ফাইনাল ওয়েটেজটা কি হবে সেটা ওই মার্কসের উপর নির্ভর করবে। এবং যেহেতু কালকে থেকে আমরা অনলাইন ক্লাস শুরু করছি, প্রশ্ন থাকবে ছেলেমেয়েরা কোন ক্লাসে ফলো করবে। যে 8-এ আছে সে কিভাবে বুঝবে, যে 8-এ আছে সে কিভাবে বুঝবে আমি 8 ক্লাসে ফলো করবো না 9-এ? সেই জন্য আমরা আজকে এই সিদ্ধান্ত গ্রহণ করতে হলো। And মাধ্যমিক evaluation will be started in 13 centers, 13টা centre, in Agartala by maintaining social distance with effect from 24/4/2020. মাধ্যমিক এবং হায়ার সেকেন্ডারি যে পরীক্ষাগুলি হয়ে গেছে, যে পরীক্ষাগুলি মধ্যশিক্ষা পর্ষদে হয়ে গেছিল, সেসব পরীক্ষাগুলি, সে মাধ্যমিক হোক, 12 হোক, সেগুলি আমরা ইভ্যালুয়েশনের কাজ শুরু হবে 24/4/2020। এবং আমরা যতগুলি সেন্টারে পরীক্ষা হয়েছিল, সব উত্তরপত্র মধ্যশিক্ষা পর্ষদে চলে এসছে। ওই যে আমরা বলছিলাম যে অলরেডি আমরা অ্যারেঞ্জমেন্ট করেছি। গন্ডাছড়া এবং অম্বিনগর ছাড়া সব উত্তরপত্র মধ্যশিক্ষা পর্ষদে চলে এসেছে এবং মূল্যায়ন শুরু হবে 24/4/2020 থেকে শুরু হবে। 13টা সেন্টারে এটা সিদ্ধান্ত নিয়েছে। এখন প্রশ্ন, মধ্যশিক্ষা 1 টু 9 এবং 11, তাদের ব্যাপারেও আমরা আগের মতো না, অল পাস মানে অল পাস বললেও হবে না। আগে অল পাসের অনেক ব্যাখ্যা ছিল, ইভ্যালুয়েশন কি হতো এটা আমরা জানতাম না, ছাত্ররাও ভালো করে জানতো। কিন্তু আমরা all district education officer, inspector of schools have been asked to instruct the HMs, হেডমাস্টারদের, and teachers to upload the marks. এরা প্রত্যেকের খাতা কিন্তু বাড়িতে আছে, এখন ভ্যাকেশনের মধ্যে আছে, প্রায় দেখা complete, almost complete. তাহলে কমপ্লিট হলেও আমার তো জানতে হবে কোন ছেলেটা কেরম করেছে, সেজন্য তাকে আমার আগামী বছর আরো ভালো করে তার উপর ডায়েট দিতে হবে, কারণ আমাদের প্রত্যেক স্টুডেন্ট ওয়াইজ এখন আমাদের ডাটা রয়েছে। All district education officers and inspector of schools have been asked to instruct the headmasters and teachers to upload the marks in Empower U app. আমাদের একটা empower you app আছে, by 25th April 2020। কারণ খাতাগুলি টিচারদের কাছে আছে, শুধু আপলোড করে, কারণ এতে আমরা ভবিষ্যতের মূল্যায়নের পক্ষে সুবিধা হবে। সে 3 হোক, 5 হোক, 6 হোক, 10 হোক, 9 হোক, সব ক্লাসের মূল্যায়নগুলি আমরা জানতে পারবো। এতে আগামী দিনে আমরা তাদের সম্বন্ধে আমাদের আইডিয়া থাকবে। এছাড়া আপনারা জানেন যে কলেজগুলিতে 22টা general degree college and seven technical institutions, যেটা আমাদের রাজ্যে রয়েছে, শিক্ষা দপ্তরের অধীনে online classes are being conducted by all general degree colleges, গত সপ্তাহ থেকে শুরু হয়ে গেছে, and technical institution under Higher Education Department using online platforms like Bharat Padhe, Google Classroom, Upgrade Portal, WhatsApp Learning, etcetera. এগুলি আমরা ইউজ করছি। ইউজ করে সেখানে আমরা অনলাইন ক্লাস শুরু করে দিয়েছি in case of higher education, and WhatsApp group have been created subject wise and semester wise to interact the students. সেখানে ইন্টারেক্ট করার পর্যন্ত মতো সুবিধা রয়েছে এবং আমরা already WhatsApp group create করে ফেলেছি subject wise and semester wise to interact the students. এবং apart from this, student are also using email and cell phone to get in touch with teacher for clearing their doubts. তাদের যদি কোনো doubt থাকে, সেটাও clear করার মতো সুবিধা রয়েছে। এটা হলো using email and cell phone to get in touch with teachers for clearing their doubts. এবং শুধু এটা নয়, এমবিবি ইউনিভার্সিটিতেও অনলাইন ক্লাস চলছে। এবং আমরা যেমন school education, elementary school যেমন আমরা বলছি, কলেজের ক্ষেত্রে আমরা অল পাস বলতে পারবো না। যদিও কোনো কোনো রাজ্য সরকার করেছে, এটা আমি মনে করি এটা সম্পূর্ণ বেআইনি, কারণ ইউনিভার্সিটির অধীনে রয়েছে। We will take up the matter, Tripura University and MBB University. সে সেমিস্টারের, এবং এখন হলো second semester and fourth semester. How can I, the government, announce without the discussion of the university? এবং অন্যান্য রাজ্যে, দুই একটা রাজ্যে করেছে এবং সমালোচনা হয়েছে। আমাদের ডাইরেক্টরদের নির্দেশ দিয়েছি, you can take up the matter immediately with university, এবং তারা ডিক্লেয়ার করবে, yes, semester, fourth semester, second semester কি হবে তাদের ব্যাপার। সো এই জিনিসগুলি আপনাদের জানানো দরকার। সেই জন্য আমরা এই যা যা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, এটা আপনাদের দিলাম, যাতে ছাত্রছাত্রীরা, তাদেরকে অনুরোধ করব সবাই যেন কালকে থেকে, কাল অনেকে, অনেক কিছু কিছু চ্যানেল আগের থেকেই রেকর্ডিং শুরু করে দিয়েছে, এটা তাদের ভালো, ওয়েলকাম করি আমি। কিন্তু আমাদের থেকে সিস্টেম অনুযায়ী আমাদের 13টা চ্যানেল, আজকে আরেকটা চ্যানেল ফোন করেছে, 14টা চ্যানেল, তাদেরকে আমরা বলেছি তারা নিজেরাই দায়িত্ব নিয়ে আমাদের রুটিন অনুযায়ী, আমাদের বিজ্ঞাপন দিয়েছি বিভিন্ন রকম পত্রপত্রিকা, সেই পত্রপত্রিকা বিজ্ঞাপন অনুযায়ী কালকে থেকে রেকর্ডিং অনুযায়ী 9টা থেকে শুরু হবে। প্রত্যেক চ্যানেলে 1 ঘন্টা, 1 ঘন্টা প্রতিদিন আছে। মাধ্যমিক আর এলিমেন্টারি যেমন রয়েছে, 1 টু 9 যেমন রয়েছে, সেরকম 11ও রয়েছে। সেটা আমরা ব্যবস্থা করছি। আর এছাড়াও ইউটিউবেও এটা যাচ্ছে, এবং শুধুমাত্র এটা নয়, আরও অন্যান্য যেগুলো যতগুলি ইউজ করা দরকার, আমাদের এমজিএনরেগার যেসব জিনিস আছে, যেগুলি ইয়ে আছে, সেগুলির মাধ্যমেও আমরা যাতে ছেলেমেয়েরা কোশ্চেন করে করেও ক্লিয়ার হতে পারে, এই সিদ্ধান্ত আমরা গ্রহণ করেছি।